Little Stars, cu ta un proyecto mas special pa nos, pasobra e ta involucra juist esunnan mas chikito, esta nos muchanan di scol basico. Aña pasa nos tabatin tres scol, y aña aki nos tin cuater scol. Pakico nos ta haci'e? Pa juist inculca e creatividad y amor pa teatro, e seguransa cu nos kier duna tur nos muchanan di Aruba, pa nan por para riba un stage y ta creativo den aspecto aki. 25 di mei caba, anto nos tin ticket na rason di unicamente 5 florin. Shownan actualmente ta hopi mas caro cu esaki, pero nos ta importante pa bin stimula e muchanan akinan y mustra tambe e creatividad y e habilidad y talento cu nos tin entre nos muchanan di basisschool. Loke ta e cuater scol cu ta participa aki ta St. Dominicus College, nos tin Pius X School, nos tin Mont Plaisir School y nos tin St. Anna School cu tambe ta participa aki. Dus cuater scol, unda cu nos ta trece semper un tema. E tema ta di cuenta di hada, so nos a bin ripara e ultimo tempo aki, of nos a constata cu mas poco e cuenta di hada ta wordo conta, so mi ta corda semper e mayornan ta conta storia na anochi pa muchanan, of na scol tambe, na scol no ta haya mucho loke ta, ban bisa, ta bin, ban bisa, remarca cu e cuenta di hada. Anto, p'esey nos a pensa pa trece toch e cuenta di hada back, pa asina nos laga e tradicion haya manera bisa un bate nobo, ya cu ta awor un otro cultura. Trece e aña aki loke ta e tema di Sneeuwwitje, Sneeuw Blanco, pero di un version nobo. Anto, nos tin cuater storia original, crea y traha pa muchanan mes. Pasobra esey ta eigenlijk e intencion, cu muchanan mes ta crea, traha nan storia, y asina nan por, manera bisa, wak kico ta bay bira decor, kico ta bira nan props. Anto, p'esey ta importante pa muchanan cu tambe siña crea, no? Pa ami no bin cu esaki te ban traha, no. Nan tambe, ban bisa, bira e creador nan di storia nobo di Sneeuw Blanco.